Imam. Bapak sudah mulai keruh. Lemuh. Oh, ndeqman niki. Masih mau mulai malik niki. Nah, ini sih. Kasih dengan nine. Berembe-rembe tan mokoh, berembe-rembe tan ndeq kerep ime naen. Susu wajib lepeng. Nah, ini sih. Berembe-rembe yang entah. Yang tahu namanya daya ke dalam dunia niki, lamun wah toaq niki jaq wajib lepeng. Ini sih. Apik-apik baru zaman mangkin. Emang kita muni kenyang, besi kadu dah. Nah, sebentar pertama ngukur, muni lepas jalan. Sila, apik-apik. Seke telur kuris. Kalau sakit, jangan di jalan. Kencing di mana? Jangan di jalan. Nah, kadang-kadang seke bau jamaah. Laguq dia tahu daya wajib mengkerut orang telur jamaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sebelumnya, tiang nunas ampure, mungkin suara tiang agak kendor hari ini karena tadi malam selesai jam 12. Insya Allah terus jalan jamaah demi kedekatan kita dengan bulan puasa. Makanya mangkin sebelum kita ngaji, karena suara tiang agak serak-serak basah, tiang tunas sama pelungguh senamian pertama, hudurul qalbi ma'allah, kadi saq hadir ate kance lelek, ndeq araq edem. Lamun araq ngandut, dan tekajah si ulama, ngensek dua langkah. Ndeq siring edem. Ngensek dua langkah, wajib setannya pergi, jamaah niki nggih. Yang kedua, jangan ada bicara. Jangan ada bicara. Kalau ada bicara, wajib saya berhenti. Untuk itu, mari kita buka semangat kita, walaupun dari tadi sudah hadiah Fatihah, tawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Al-Fatihah. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. لهم الفاتحة. Keberkahan ilmu itu kalau kita selalu ingat dengan guru kita. Kalau kita selalu mendoakan guru-guru kita. Yang paling senamian ini Bapak Tayan, Ustaz Ramli. Ya, kadang-kadang kita kangen sama pelungguh, tapi pelungguh belum tentu kangen sama ulama. Tapi insya Allah, nggih. Karena apa? Seorang ulama itu selalu berdoa untuk jamaahnya. Beliau kita berdoa, mudah-mudahan jamaah saling Polres, kalian sehat, bahagia, selalu berdoa jamaah. Yaitu kita tetap berdoa kepada ulama-ulama dan guru-guru kita, wabil khusus kepada Ananda Al-Mukarram Ustaz Ramli yang selalu membimbing pelungguh senamian. Saya bangga ketika ada di Rendang Polres ini ada pendai, ada yang memberikan majelis taklim yang di tempat lain belum tentu ada, jamaah. Tentu kita berhadiah Fatihah kepada guru-guru kita, wabil khusus kepada Inal Kiram Ustaz Ramli. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan rezeki luas oleh Allah Subhanahu wa Taala. Serta mudah-mudahan yayasan ini, perguruan ini, majelis taklim ini diberikan keridhaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, serta diberikan kemudahan dalam apa yang dia cita-citakan. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Si terakhir, kita juga harus mendoakan diri sendiri. Kadang lueq dengan leq dunia niki. Sampun, sampun ada bicara, sampun. Oke, jangan ada bicara, silakan. Oke. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena berbicara di majelis taklim itu dosa. Berbicara di majelis taklim itu dosa karena mengganggu kekhusyukan orang lain. Ingat-ingat niki. Makanya kalau ngaji jangan bicara. Dede kan dengaran yang datang silakan dia duduk, jangan persilahkan. Yang datang dede kena ni tok tokol, lamun mele tokol jok julu tokol. Lamun mele no, leq panas suruh tokol leq panas. Kita ni wah toaq itu lah kepegat jamaah niki nggih. Karena ini adab kita ngaji yang kadang-kadang kita lupa jamaah. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dengan iringan doa, semua menunduk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kita yang hadir di majelis taklim pagi ini, dengan iringan doa, mudah-mudahan kita diberkati hidup dunia dan akhirat, diberikan kebahagiaan hidup dunia dan akhirat, diberikan umur panjang yang barokah, sehat barokah, rezeki duit luas dan barokah, diberikan kesehatan zahir batin melaksanakan ibadah puasa, dan mudah-mudahan ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan kapanpun kita meninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, marifat. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum kita lanjut ke pengajian, mari kita hadirkan hati kita. Mari kita hadirkan keikhlasan kita. Mari kita hadirkan niat kita kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan kita ucapkan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadan syahrul maghfirah wa syahrur rahmah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qail, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang tiang hormati, muliakan Nanda Al-Mukarram Ustadz Ramli, hafizahullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ibu sehat? Ibu sehat? Bapak sehat? Alhamdulillah. Walaupun dalam keadaan lapar, kita semua lapar. Nggak ada yang nggak lapar. Makanya puasa ini nggak usah diceritakan ke orang lain. Kadang-kadang ite sili kanak, apuni, ndeq taoq ne puase. Mun sempat kanak, ndeq taoq ne puase. Jawab menjadi kanak, sai ndeq taoq ne, Pak. Udah kena sila niki. Jangan kita sebut puasa ini. Sudah, jangankan puasa. Mau marah, jangan sebut puasa. Mau ngaji, kelapa. Saya ndeq taoq napas, nggak tahu. Kena sila niki. Semua kita lapar. Semua kita puasa, jamaah. Namun, puasa itu tidak boleh menghalang kita untuk kita dekat dengan Allah. Puasa tidak boleh menghalang tiang Kristen untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, ndeq te lapar, ndeq te syukur. Oh, ndeq te lapar, ndeq te ibadah. Tidak ada, jamaah. Makanya hari ini kita tampilkan hati bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan ucapan, Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, puasa ini adalah sesuatu yang kita tunggu dan kita rindu-rindukan. Setahun kita menunggu, kapan datang puasa? Piran bae dia datang? Piran, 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 kita bilang jamaah. Tapi banyak orang di dunia niki, tepedait kance bulan puasa, dia tidak memeluk bulan puasa. Tepedait kance bulan puasa, ndak dia muliakan bulan puasa, jamaah. Makanya orang bertemu dengan bulan puasa itu dibagi dua. Yang pertama, araq dengan tepedait kance bulan puasa, laguq ndeq bedait kance bulan puasa. Si kedua ini orang yang beruntung, tepedait kance bulan puasa, alhamdulillah, bedait kance bulan puasa. Lueq dengan kecemok di bulan puasa, laguq teicanin ndeq puasa. Dengan dua alasan. Pertama, uzur sakit, dia sakit. Sakit, ndeq puasa, dia tidak ketemu dengan bulan Ramadan. Yang kedua, karena imannya tidak ada. Lamun wah iman ndeq bedoe, maknanya endah mele. Kembeq ndeq puasa, ndeq mele. Kembeq ndeq tarawih, ndeq mele. Kembeq ndeq mele. Imannya tidak ada, jamaah. Makanya iman ini mele, mele, mele. Kembeq ndeq lalo ngaji, ndeq mele. Iman beda araq, jamaah. Iman beda araq. Makan ndeq berjamaah, ndeq mele, iman beda araq, jamaah. Nah, orang-orang seperti ini, itulah orang yang rugi, jamaah. Rasulullah menjelaskan dalam sebuah hadisnya, "Syahru Ramadan, syahrur rahmah wal maghfirah." Saq aran bulan Ramadan niki adalah bulan rahmat dan bulan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman lam yastakmil fi hazihi syahr," sai-sai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq araq leq lendang pengkores niki, ndeq mauq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan, fahuwa maghbunun, ie aran dengan rugi, jamaah. Rugi. Ndeq ngaji jelo mangkin rugi, belum tentu bedait lemaq. Lo contoh Al-Mukarram tadi, guru kita, yaitu Ustaz Ahmad, baru selesai ngaji ninggal dunia. Mari kita doakan Fatihah kepada beliau. Mudah-mudahan beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahul Fatihah. Tiang kembalikan lagi, jamaah. Sai-sai ndeq teampuni bedait kance bulan Ramadan, fahuwa maghbunun, ie aran dengan rugi. Ndeq tarawih rugi. Ndeq lalo ngaji rugi. Ndeq tiang pelinggih senamian bace Quran rugi. Rugi, jamaah. Karena kembeq nampun ie rekeng rugi, belum tentu ie bedait kance Ramadan berikutnya. Apalagi saq wah toaq-toaq ni. Inget-inget ni, apalagi saq wah peot-peot ni. Apalagi saq wah kerut-kerut ni. Apalagi saq wah rambok-rambok ni. Nah, silaq mangkin, belum tentu kita ketemu. Lampaq doang lah. Apalagi dateng taun lemaq ya. Nah, silaq mangkin kita yang tua hari ini, mari kita semangat anggap Ramadan ini adalah Ramadan terakhir bagi kita semua, jamaah. Karena apa? Hidup ini tidak ada yang tahu. "Wa ma tadri nafsun maza taksibu ghada," manik Allah. Ndeq araq dengan yang nenaoq leq dunie niki apa yang terjadi lemaq aru. Hari ini saya mungkin bisa ceramah, besok pagi wallahu alam, jamaah. Hari ini ibu masih ketemu senyum dengan saya. Ibu masih ngaji dengan saya. Besok pagi wallahu alam, jamaah. Sehingga yang terbaik adalah lewati hari ini dengan istighfar, dengan zikir, dan melaksanakan ibadah puasa dengan penuh iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar hari ini, mungkin tadi malam kita tidak pernah tobat, mungkin tadi pagi tidak pernah bertobat. Mari di majelis taklim ini kita buka hati kita untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Astagfirullah. minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Umi tiang ngaji, kalau nggak Selasa, hari Selasa, tiang ngaji niki leq apa, Tuan Guru Juaini Maro? Gelogor, lueq hadir. Oh, tidak. Oke, alhamdulillah. Terlalu jauh silaq niki jamaah. Terus kemarin kita hadir niki leq Tua Ustaz Haji Muhammad Mansur. Alhamdulillah ya, Pak Haji. Makin bedait lagi di tempat niki jamaah. Kenapa jamaah ada bulan puasa? Kenapa harus ada bulan puasa? Ndeq dia puasa. Ane nak liwat, sudahlah puasa, dadah, menurut jamaah. Kenapa jamaah? Karena tiang pelinggih senamian sebagai manusia diberikan empat kenikmatan oleh Allah, dan empat kenikmatan niki ie sing jauq leq Neneq. Jadi sekali niki jamaah. Kenikmatan ticanin tipaq manusia araq empat, dan saq empat niki ie sing jauq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenikmatan manusia saq empat niki? Yang pertama, al-aqlu, mangan. Demen mangan, Ibu? Araq dengan ndeq demen mangan? Pasti selapuq demen mangan. Ape-ape kadu pokok saq mangan. Apalagi kadu manuk. Nah, ini sila. Ini kenikmatan yang pertama. Yang kedua, wasyarbi, minum. Ngenaq. Selapuq demen ngenaq. Pokok tuah mangan, ngenaq. Ndeq naraq dengan ndeq mangan, ndeq ngenaq. Coba mangan, ndeq kebelah. Mun istilah dikit, makan, minum. Ini kenikmatan yang kedua. Yang ketiga, al-jima'u. Besopoq kance senine semame. Yang pun merariq silaq niki jamaah. Yang terakhir, wan naumu, tidur. Yang terakhir adalah wan naumu, tidur. Seempat nikmat Allah niki adalah membuat pelungguh jauh dari Allah. Lueq langan mangan, abot sembahyang. Betul, Ibu? Lueq langan mangan, ndeq lalo terawih. Betul? Lueq langan mangan, ndeq naraq balu menambah. Niki sila. Begitu juga minum, jamaah. Si kedua, minum sama dengan makan. Si ketelu adalah naum, tindoq. Sai-sai tindoq males ibadah. Contoh, gara-gara kelewatan tidur subuh jam 9. Nah, ini sih, membuat kita jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah tindoq, jamaah. Sing ngandut, burung sembahyang Isya. Isi masih ngandut, lolos sembahyang subuh. Inilah kenikmatan yang diberikan oleh Allah yang membuat pelungguh senamian jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si terakhir, wal jima'u, besopoq kance senine semame yang disebut dengan jima. Lamun ki besopoq kance senine semame, ini lupaq sembahyang. Lamun ki besopoq kance senine semame, ini lupaq lalo ngaji. Lamun ki besopoq kance senine semame, ini sedaq puase, jamaah. Nah, inilah kenikmatan yang empat ini membuat pelungguh jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kembe ampun araq puase, karena puasa ini membunuh empat itu yang membuat pelungguh jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laeq Nabi Adam alaihissalam pernah dia berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak dosa ni jamaah, dahar buah khuldi, diusir dari surga. Ngelini ratusan tahun seorang Nabi Adam niki jamaah. Ngelini, dia tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 300 tahun dia sujud kepada Allah dengan baca, So, ada pi baca jamaah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sambil nangis, sambil merunduk, air matanya keluar, jamaah. Ada sebuah lembah di Mekah, itu dia penuh dengan air matanya Nabi Adam. Ite piran nangis, enggak tak nangis lamun tebilin si semame. Enggak tak nangis lamun dina epek. Enggak tak nangis lamun kurang beras, jamaah. Kita tidak pernah menangis ketika kita bersalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menotang salah, nongaq Allah. Nani minggas tegitik jari maling. Namanya jamaah. Selalu nongaq karena dia tidak pernah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selama itu Nabi Adam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saatnya tiba diterima tobatnya oleh Allah. Ndeq saq sekedar terima tobat. Araq syarat, jamaah. Lamun mele terima tobat Nabi Adam, terus mandikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, puasa 30 hari sehari semalam. 30 jelo, artinya 1 bulan. Semalam, sehari, siang malam diwajibkan puasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan, andai ite sebulan, ke jelo ke malam, periak bapak-bapak jamaah. Lamun saq mangan taoq ngatahan jamaah. Lamun wah irup, wayah amin itu jambil lain jamaah niki sih. Nah, niki sih. Lamun ke jelo taoq ngatahan, lamun ke malam, baru kita tahan jamaah. Nabi Adam puasa selama sebulan, ke jelo ke malam puasa jamaah. Kadin saq kembe, karena dia inggas dahar buah kholdi, ia ngeling di dalam tiang jamaah. Embe lain, oi, kiri, kanan, ngundeq nani sakit laguq. Ite doang sakit tiang. Aduh, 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 uning bakal-bakal prek, uning semua jamaah. Nah, niki sila. Muq nie buah kholdi ngelining bertahun-tahun jamaah, ngelining di dalam tiang jamaah, ngelining jamaah. Terima tobat oleh Allah. Puasa sebulan ke jelo ke malam jamaah. Dia memang terima tobat, selesai puasa, ia pun mulai kecengok buah kholdi niki, lamun mame niki taoqn, lamun nine niki taoqn jamaah. Nah, niki sila. Ndeq kesebut aran jamaah niki, nggih. Nah, sila niki. Nah, gara-gara puasa 30 hari, Allah mengampunkan Nabi Adam. Makanya pelungguh, berapapun besar dosa, kalau benar-benar puasa, wajib akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bilang malam, bilang malam, baruq unin base loudspeaker niki, ie ngeraos tipaq tiang pelinggih senamian. Loudspeaker isiq jamaah. Laguq berembe tero loudspeaker, wallahu a'lam, hanya Allah yang tahu jamaah. Karena dalam sebuah hadis disebutkan, "Innallaha yaqulu fi kulli lailatin min syahri Ramadan salasa marrah." Allah niki bekuih bekaroh, bemanik lamun base alusne, tahribul zihni, bekuih bekaroh jamaah, bermanik Allah Subhanahu wa Ta'ala telu kali bilang malam. Laguq jamaah pengkores lueqan gedoq. Ndeq dengah jamaah. Nah, mangkin ie sampean, kali saq pelungguh senamian, terbuka hati ini, terbuka pendengaran ini untuk dekat dengan Allah di bulan Ramadan. Yang pertama, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma min mus'ilin fa a'taitahu su'alah." Sai-sai umat Muhammad, sai-sai hambe ngende leq malam bulan Ramadan, wajib kiabe, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok saq nunas. Ni kadang-kadang kekabur ngende leq Allah. Lamun becerite juk kadus jaq kadang mana. Dia mauq BLT sedunie becerite. Nunas leq Allah. Mudahan mauq BLT. Mudahan mauq BLT. Di masa sila niki jamaah. Dah, mudahan sehat. Mudahan sugih. Mudahan majelis taklim ini jadi, silahkan dong minta kepada Allah. Waktu malam. Kemalam pengende jamaah. Ndeq kejelo. Ini lueqan tedong kemalam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini yang pertama. Yang kedua, hal min taibin fa atubu ilaih, manik Allah. Sai-sai bani dateng tobat, wajib ie terima tobat. Silaq selapuq bedose, jamaah. Ndeq araq dengan ndeq bedose leq dunie niki. Laguq pokok bani jujur leq Neneq. Bedoe tengah malam, "Ya Allah, laeq wah maling, ya Allah, ampuni. Ya Allah, laeq wah selingkuh, ya Allah, ampuni saya." Ngomong di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jujur tentang dosa-dosa tiang pelinggih senamian. Laguq empet lawang, ndeq tedengah siq senine. Dengah siq senine, "Ya Allah, wah selingkuh laeq." Dateng tepatak siq piring, jawab, boleh jawab. Niki silaq ditutup, jujur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau hal seperti itu, wajib kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, hal min mustaghfir, fastaghfir lahu, manik Allah. Sai-sai istighfar, wajib dia terima istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di bulan Ramadan ini satu amalan zikir istighfar, zikir istighfar yang kalimah pendek tapi maknanya sangat besar. Zikir, wa li zikrillahi akbar. Zikir itu ibadah paling utama. Laguq memang apa, jamaah? Demenan ngidung-ngidung daripada zikir. Nah, coba zikir, duduk-duduk, bawa tasbih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nilai. Soalnya monggok-monggok, meok-meok. Memang senyum kuberikan kepada semua orang. Ini nyanyi. Anak satu nyanyi mari kan. Toleh, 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 sampai toleh. Ini silang itu. Zikir, doa. Makanya ibu, bapak, ibu, jangan bunyikan TV di bulan Ramadan. Jangan bunyikan radio di bulan Ramadan. Kadang-kadang liwat ngaji, la ilaha illallah, dangdut Rhoma Irama, jamaah. Rindu, aku rindu, teuni jamaah. Borong zikir. Coba di bulan Ramadan ini, telinga mendengar zikir, bibir mengucapkan zikir, pandangan mata menuju kepada kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, Ibu? Sekali sekali. Yang didengar oleh telinga, kalimat zikir dan kalimat Allah. Yang diucapkan oleh bibir adalah kalimat zikir. Yang dipandang oleh mata adalah kalimat thayyibah, yaitu Al-Quran Karim dan huruf-huruf Al-Quran yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kau sia-siakan sedikit pun satu waktu ini untuk tidak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, puasa ini adalah untuk membunuh nafsu pelungguh senamian. Dan ini adalah mele-mele. Mele mangan mai, mele senine solah, mele tindoq solah. Ini nafsu pelungguh senamian. Bapak-bapak sudah punya istri, mele saq solahan. Ibu-ibu sudah punya suami, mele saq gagahan. Hei, di mana gagah ganteng, pada pemantau ke jemaah sila niki, nggih. Ya, boleh sekali lain, mak sila. Bapak-bapak juga begitu, ndak usah. Di Ramadan ini kita butuh nafsu kita untuk tidak terlalu tertarik dengan makanan, tidak terlalu tertarik dengan minuman, tidak terlalu tertarik dengan wanita di bulan puasa, dan tidak terlalu tertarik dengan tidur, jemaah. Sedikit tidur, sedikit bergaul dengan wanita, sedikit bergaul dengan makanan, sedikit bergaul dengan minuman, jemaah. Kadang-kadang di bulan puasa ni, ite enggak berpikiran apa kandung balik. Enggak berpikiran, inaq, oh, inaq, apa amaq ni, apa jadi kandung balik? Inaq, saling, oh, di jamaah niki, enggak kepela 10 ni dengan lain, jamaah. Silaq jangan pikirkan. Dendeq pikiran kandung di bulan Ramadan. Apa ruan, apa rasa. Ini yang dibunuh di bulan Ramadan. Agar kita tidak sombong. Mulai eleq mangkin, eleq pikiran. Jaq puasa. Laguq enggak men pikiran. Apa ni? Mudah-mudahan mau laundress saq solah. Ini nani eleq pikiran laundress. Berbeda puasa full jamaah. Laun pikiran laundress. Puasa julu. Loh, pakai ada julu dulu. Pokok cara kepeng. Ini silaq, deh. Makanya di bulan Ramadan ini nafsu dibunuh. Karena ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan dua makhluk yang luar biasa. Yang pertama akal dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyeken saq jariang akal siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam akal? Eh, akal, iqbal, fa aqbal. Tesuruh menghadap, maka akal pun datang. Eh, nilai langsung datang. Oh iya. Coba berbalik, tesuruh berbalik, berbalik, jamaah. Tesuruh maju, maju. Ah, saran akal, jamaah. Teketuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saran akal niki. Ya akal, he akal, man ana, man anta, Sai aku, sai kamu. Ini tentu anak jawab. Dengan enteng yang menjawab, napi unine? Anta rabbuka wa ana abduka daim. Engkau adalah Allah, Tuhan kaji, sedangkan aku adalah orang hambamu yang sangat lemah. Allah bemanik kepada napi aran, kepada akal, ya aqlu, ma khalaqtu khalqan a'zamu minka. Ndeq naraq wah jariang leq dunie niki saq paling mulie lebih daripada kamu. Makanya pelungguh sangat mulia, lebih mulia daripada malaikat kalau pelungguh menggunakan akal pelungguh senamian. Laguq kadang-kadang sembahyang ndeq, kadang-kadang puase ndeq, kadang-kadang ngaji ndeq, kadang-kadang pelit. Pade ite kance sampi. Mbe toq pade? Cerite niki kadang saya tadi. Sampi mangan ndeq? Ite benasi ndeq? Pade. Sampi nginem ndeq? Ite nginem ndeq? Pade di sampi. Sampi merariq ndeq? Ite merariq ndeq? Pade, jamaah. Laguq ie ndeq bekawin, ndeq kuah. Nah, lamun ite kuah tekawin, jamaah. Bedanya hanya kita punya akal. Sapi tidak ibadah, kita ibadah. Sapi puasa, kita puasa. Sapi tidak puasa, kita puasa. Sapi tidak ngaji, kita ngaji. Sampai lalu ngaji sapi. Ah, nah, entan. Lamun mandi lalu ngaji, barang hasil tuan guru daripada kajari sapi sarang lalu ngaji. Nah, niki silaq jamaah. Sampi nino berjamaah. Sampi nino berjamaah. Saq berjamaah adalah orang berakal dan beriman. Lamun girang ndeq berjamaah, melem jari sampi jamaah. Nah, niki silaq. Ie pengajian top ini kemarin ni. Dia udah buka hakikat, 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 hakikat. Lamun ndeq sembahyang sampi. Lamun ndeq lalo ngaji sampi. Larang dengah ciq dengah ndeq lalo ngaji kali dateng situ jamaah niki. Nah, niki silaq. Kalau jelas, niki silaq niki. Bedanya kita dengan adalah akal. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin." Aku jadikan manusia sebaik-baik bentuk dan aku jadikan dia serendah-rendah kejadian. Illal ladzina amanu, kecuali dengan datang ngaji, kecuali dengan datang sembahyang, kecuali dengan datang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah bilang di dalam Al-Quran, jamaah, "Kal an'am bal hum adal." Baraq bembeq lebih sesat daripada bembeq, jamaah. Masa sekarang, jamaah, ini kebaikan dia. Di bembeq, di bawah bembeq. Lamun ndeq lalo ngaji, lamun ndeq lalo sembahyang, lamun ndeq puase, jamaah. Semalam ibu. Semalam jari sampi. Rajin ngaji, rajin-rajin ibadah, rajin-rajin pengurus senamian, sembahyang dan berjamaah. Makanya tiang pengurus senamian, tiang tanya, kenapa ada ndak ngaji di Gelonggang kemarin? Ingat-ingat, bapak-bapak ini sudah tua semua dan kita sudah mau cepat mati, jamaah. Lamun yang mati, ciri orang mati itu ada tiga. Ingat-ingat, lamun maharaq saq telu ni, aruan tobat. Ndeq bae ndeq tobat di bulan Ramadan ini, karena ciri-ciri kita sudah mati dekat, jamaah. Yang pertama, Allah berfirman, ini Allah berfirman di dalam hadis qudsi, "Qad kaburat sinuka," dengan saya aru mati niki, ciri yang pertama, wah mulai putih bulu. Nah, ini bapak-bapak saq rambok-rambok ini aru mati sih niki, nggih. Ini lah, baoq wah putih. Irung wah putih. Demen mandi bulu baoq wah putih. Tidak apa yang guna tobat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makin tambah diri, hei, saq rambok-rambok ni, tiang 15 rambok ni. Sini lu, sini niki, nggih. Nah, lamun saq wah putih-putih rambok niki, ane aruan tobat di menek sila. Apa boyaq di dunia ni? Apa di motor, apa naik ngap? Yang beli balik, balik yang bersia si anak-anak, jamaah. Yang beli lari manik saya kagak, benar? Nah, sila belum bisa dekat dengan Allah. Wah rambok jamaah sila niki, nggih. Ini saya doang terus dengan diri sila niki. Yang kedua, ada orang tidak rambok jamaah, tetapi waraqqa jilduka, wah mulai kerut ime. Bapak sudah mulai kerut. Lemah. Oh, dia mati. Masih mau mulai mati. Nah, ini sih. Bapak-bapak sudah mulai kerut. Ibu-ibu banyak yang sudah mulai kerut. Ime kerut, mue kerut, naen kerut, selapuq kerut jamaah. Semua sudah kerut, berarti ya baru jiun jamaah ini. Ya baru mati. Nanti tiba kerut di dalam ngaji, di tahu datang di kubur jamaah. Dia memang liwat orang dulu, aruan kami tahu, aruan kami tahu, oleh dengan seorang jamaah di sini. Hati-hati ibu dan bapak yang sudah mengkerut jamaah. Mue kanggo dikerut karena araq pupur senteper. Lueq makan-makan bebuka. Nini pe. Hihihi. Lueq dengan ime ndeq kerut, berembetan. Mun losot isiq hand body, masih kadu jamaah niki. Pon kadu. Naen kadang-kadang ndeq kerut jamaah, ini losot isiq batik. Ini lalu belian bengkoang. Lah, dengan besarap kance beban. Hayo, dia ni jamaah niki. Lemas, ndeq kerut jamaah. Pas saq ndeq bau tedayaq siq dengan nine, berembe-rembetan mokoh, berembe-rembetan ndeq kerut ime naen, susu wajib lepeng. Nah, itu sih. Berembe-rembetan entang. Yang tahu tam ya dayaq ke dalam dunia niki, lamun wah toaq niki jaq wajib lepeng. Itu sih. Nah, ini balik, Pak. Pak. Eh, Bapak. Apik-apik baju zaman mangkin. Dengan kita boleh kok kenyang, besi kadu dah. Nah, sebentar pertama ke muka, boleh lepas jalan. Sila, apik-apik, sila. Makanya, Ibu, lamun wah lepeng, tobat. Enak-enak, niki enggak mung seninan, kesene buang dong. Nah, sila niki. Lamun dia mandi jadi puasa seninan saq lepeng kan jamaah. Sila mangkin lamun mandi. Oh, maaf semeton, niki dari tanah awak. Maaf semeton. Wah lepeng, ini sama di lagu ngaji. Ini sila niki jamaah. Nah, sila niki nggih. Nah, begitu juga bapak-bapak, imam gagah. Bulu mum semil, bulu mum semil jamaah. Semek lalu kuris. Tadi saling, dengan di jamaah, dan gigi bang, oh, dan di jamaah. Nah, kadang-kadang semek, bau jamaah. Laguq dia tahu daya, wajib mengkerut orang telur jamaah. Nah, ini sila, ini sekali lalu ero. Ini araq dengan ndeq, ya, ada saling buka rahasia. Rahasia nane, rahasia mame. Berembe-rembe gagah dengan nine, wajib lepeng. Berembe-rembe gagah dengan mame, lamun wah umur di atas 50 taun, wajib kerut telur. Nah, itu sih. Tahu diri, ini gagah doang sih. Nah, kesedap bapak niki, ya. Wah, kesedap bapak, wah. Nah, niki sih, Pak. Kadin saq jelas, jelo niki, kadin saq bareng-bareng, kayun tobat di bulan Ramadan niki. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Nah, niki jamaah. Akal. Akal. Akal tekadu. Kalau ibadah pakai akal, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bareng pikiran sekiru-kiru dulu makin sila niki. Oh, asik. Enak dinarai. Lupa. Lupa saya puasa sila. Lupa saya puasa ini. Masya Allah, lupa saya jamaah ini. Masya Allah. Subhanallah, sila niki. Allahu Akbar. Nah, sila akal dijadikan oleh Allah, dia beradab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah niki. Masih dulu jamaah niki. Yang kedua, ketika dijadikan nafsu oleh Allah. Kejadian saq dijadian nafsu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetempuh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqbal. Ndeq mele jamaah. Tetempuh siq Allah, sekarang gaya nafsu ni, ndeq mele. Makanya lamun dengan kadu nafsu, sugih unin paran diri, gagah unin paran diri, nafsu unin teparan jamaah. Timaq tempuh siq ustaz ndeq mele jamaah. Apa lalu ni ustaz Ramalino, sugihan aku sini, nafsu dia pakai jamaah. Nafsu dia pakai. Timaq kalau ngaji di ustaz Ramli, sugihan aku sini, nafsu dia pakai jamaah. Ingat, ingat, orang yang membedakan ulama itu nafsu jamaah. Ingat, ingat, jangan kau gunakan nafsu syahwat untuk membedakan ulama, untuk jauh dari ulama jamaah. Ngaji-ngaji, wah, sai-sai, di mana kok kau boleh ke jamaah. Maknanya kan, iqbalul haq min haitsu ja'u bih, walau kana fasikan au kana kafiran. Terima datang kebenaran dari mana datangnya, walaupun orang kafir ataupun orang fasik, jamaah. Apalagi ustaz yang memberikan pengajian kepada kita, jamaah. Nah, dakwah karena yang lihat masih ada jamaah yang ngantuk, mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita diberikan surga dan dijauhkan neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdaus a'la. Ibu. Ndeq bae araq tedem julu. Wah, tedem saq dateng. Nah, ini tadi pengelalian. Wah, dait dengan ngaji. Seroraq, keparan jaq nunduk zikir. Elor ke dengan sobel. Ngelek jamaah. Nah, sila, nggih. Karena ingat-ingat, tidur yang paling dibenci oleh Allah. Ingat-ingat, tidur yang paling dibenci oleh Allah adalah tidur ketika bersama di dalam majelis taklim. Lamun yaq dateng tedem yaq, kedua taun pun langsung lagi pas berjamaah. Nah, dulu dengan sore ngaji. Oh, ini jamaah di sini. Nah, sini lagi, tidur yang sangat dibenci oleh Allah adalah tidur kenyeket majelis taklim. Insyaallah naraq tidur, nggih. Akhir dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsu, maeh ketik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ku mele, uni jamaah. Ndeq ku mele, uni jamaah. Maka-maka dateng nuri nafsu niki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teketuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hei, nafsu. Man ana, man anta? Sai aku, sai kamu? Dengan gaya dia menjawab, ana, ana, anta, anta. Aku, aku, kamu, kamu. Ini kena nenek jamaah. No sangat gaya aran nafsu niki. Saq gaya aran nafsu niki, Allah bani kena ana, ana, anta, anta, aku, aku, kamu, kamu. Ini kena nenek jamaah. No si gaya aran nafsu. Makanya, timang jalan, maaf niki, maaf niki, Bu, maaf niki, Bapak. Timang jalan, lamun kadu nafsu, wajib menjadi sombong jalan, jamaah. Nah, iya, paling bahaya sombong jalan ini, jamaah. Hei, paran mesaq nggih pilenang pengkores. Sida beli rokok sebiji dilarang, jamaah. Nah, si gaya, nafsu hasil niki. Makanya bapak-bapak yang datang ngaji ini, insya Allah nafsunya kita tidak terlalu besar, jamaah. Nafsu, hawa nafsu kita tidak terlalu besar, jamaah. Akhir, saking menggahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung tekerem 100 tahun di neraka jahanam, jamaah. 100 tahun tekerem di neraka jahanam, sareng nafsu niki, jamaah. Dia meninggal 100 tahun, tepetaek malik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik teketuan. Ya nafsu, man ana, man anta, sai aku, sai kamu. Meno tambah tekerem 100 tahun, jamaah, tetep menjawab kena ana, ana, anta, anta, aku, aku, kamu, kamu, jamaah. Padahal wah ida sekegitik di neraka jahanam, lamun tetep ngenangan, tetep ngenem, jamaah, masih sombong, jamaah. Makanya lamun searang dengan sombong, jamaah, maaf. Nah, ini tinggal sebengen mana, bareng ini raos, jamaah. Lamun searang dengan gaya, nani masalah aja. Eh, maaf, Ustaz. Eh, ini jamaah. Ih, dia boleh, ih, Pak Ustaz. Tapi nafsu, bareng ini mau raos, Ustaz, jamaah. Masya Allah, ini nafsu karena ada kesombongan di dalam dirinya, jamaah. Makanya beruntung belum samian yang kaya diberikan rendah hati, yang miskin diberikan sabar. Lamun sabar, lamun manja, lamun dengan jalan jadi tak tahu dia rendah hati, jamaah. Mulai lagu arah sana, sombong kerek, arah jamaah niki nggih, bahasa Bonak niki sila. Arah dengan sombong kerek, arah di jamaah. Wah, di arah lagu sombong, jamaah niki sila. Nggih. Akhirnya jamaah, saking murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malik tamaq di dalam neraka 100 tahun, jamaah. Malik ketik 100 tahun, lagu din tetep mangan, din tetep ngenam, jamaah. Kali nak siksa doang, jamaah. Dia 100 tahun, tepetaek malik, jamaah. Yang pun ngeraos kena, "Anta rabbuka wa ana abduka." Aku, engkau adalah Tuhanku, aku adalah hambamu. Dia min watan gitik, dia tetep mangan, jamaah. Maknanya napi, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sai-sai sombong, tetu bedait kance bulan puasa, wajib engka sombong, jamaah. Lamun masih sombong, berarti puasa sekedar cepeh, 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 jamaah niki sila. Sekadar bukti judoan, jamaah. Lamun semame masih girang sili deh seninem, berarti puasanya main-main. Kalau ibu masih ngerumun setelah puasa, berarti puasanya sekedar main-main, jamaah. Kam min shaim laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas. Karena anu lueq dengan puasa, ileq dengan pengkores ni, ndeq naraq yang mau, kecuali melek ngenem lapah kance lemes lopek, jamaah. Nah, niki sila. Supaya jelas hari ini, ternyata puasa ini membunuh hawa nafsu. Sila mangkin, pada ruang kelas, jamaah. Tiang araq kepeng masih ndeq bani beli nasi. Tiang beliau mungkin ada uang, ndeq bani meriah. Ada meriah apa sila? Baru subhanallah, menurun di dalam baik melek beli daging, beli sambal, jamaah niki nggih. Ternyata banyak uang, tidak ada uang, kaya miskin, Hari ini kita sama-sama lapar, jamaah. Pada taoq, Pak. Pada taoq. Tidak ada dengan lebih. Orang banyak uang tidak boleh makan. Tidak ada uang tidak boleh makan. Orang kaya tidak boleh makan. Orang miskin tidak boleh makan, jamaah. Inilah perbedaan dan persamaan kita di bulan puasa ini sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada taoq, jamaah. At barang ngende, ndeq naraq istilah sugih, ndeq naraq istilah jeleng. Pokok dateng pada teterima siq Allah. Adeq saq sugih tetebeng dulang, ite saq jeleng masih tetebeng dulang. Adeq saq sugih tesatuq isiq emas, ite saq jeleng masih tesatuq isiq emas siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah kelebihan bulan Ramadan itu. Yang pertama, membunuh hawa nafsu yang ada pada diri manusia dengan lapar, tidak makan, tidak minum, dan tidak berbicara. Yang kedua, Allah akan mengampuni dosa-dosa pelungguh sebagaimana Allah mengampuni dosa-dosa Nabi Adam alaihissalam, jamaah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, makanya Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq mangkin hargai sisa-sisa hidup tiang pelungguh senamian untuk dekat dengan Allah di bulan Ramadan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanik dalam sebuah hadisnya, Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, kelebihan bulan puasa itu yang pertama, Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zuntus shaim tasbihun." Tentu dengan puasa ialah termasuk tasbih. Tadi sudah dibahas oleh beliau, ndeq kadu lueq raos leq bulan puasa. Engkah raos lalo leq bulan puasa. Lamun sugul-sugul, lamun nampaq-nampaq, lalo makan juluq bembeq. Pinaq tulisan maraq niki, niki tolong jamaah ampunin. Tidak raos dengan di bulan puasa, mungkin tolong. Halo, halo, boleh sih niki. Tidak raos dengan di bulan puasa. Nah, kalau misalkan raos dengan, sila jamaah. Ninggal gawe, ngeraos. Ngeraos, raos, raos, jamaah. Karena hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zuntus shaim sadaqah, zuntus shaim tasbihun. Diamnya orang berpuasa itu adalah termasuk tasbih, jamaah. Nah, daripada ndeq naraq yang raos, lebih baik diam. Itu termasuk tasbih. Kalau daripada diam, lebih baik baca Al-Quran dan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tiang bukakan kitab. Di dalam sebuah kitab niki ada yang disebutkan orang berpuasa itu, membatalkan puasa itu dibagi dua. Nah, kade saq araq jari pegangan pelungguh senamian jelo niki, kade saq bareng-bareng, dendeq saq gawe puase doang, tetapi ndeq naraq mauq pahale maraq basen Al-Mukarram tadi niki, jamaah. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hal niki, yang membatalkan puasa niki dibagi dua. Qismani, dibagi dua. Yang pertama, qismun yubtilu sawabus saum, la saumu nafsah. Saq pertame, araq saq batalan pahale puase, laguq ndeq batalan puase tiang pelinggih senamian. Subhanallah, puase jaq laguq ndaraq mampu. Lalo jaq rapek laguq ndaraq upaq, jamaah. Lalo jaq makan laguq ndaraq mati, jamaah. Jari kapan? Lalo ojek, bangin angin, laguq ndaraq mauq kepeng sekediq-kediq, jamaah. Anu lueq dengan puase barang niki lelah, lemas, lopek, laguq ndaraq mauq, jamaah. Kenapa? Karena ada yang dia kerjakan ketika dia berpuasa, jamaah. Dalam kitab niki disebutkan, jamaah, bahwa yang membatalkan pahala puasa niki ada enam. Ingat-ingat niki, tolong dicatat, tolong diingat, kali sangka gawe jelo niki, jamaah. Yang membatalkan pahala puasa pelungguh senamian ada enam, jamaah. Dan mudah-mudahan yang enam niki mulai jelo niki bareng-bareng jauhi, jamaah. Ande buah gawe niki hari yang ke-9, keberapa sekarang? Hari yang ke-8, tinggal sisa 22 hari kita perbaiki amal kita, jamaah. Adeq, lamun buah gawe yang satu itu, jangan diulangi kembali, jamaah. Yang lalu biar berlalu, lupakan saja semua. Ah, mana boleh jadi, jamaah? Biarkan saja. Yang 8 hari sudah rusak, mungkin, jamaah. Tapi mari kita perbaiki yang sisa 22 hari niki, jamaah. Si penembe yang membatalkan pahala puasa, jamaah, al-ghibah. Apa aran ghibah, jamaah? Zikrul akhikal muslim bima yakrah walau kunta shadiqan. Raos dengan lain, walaupun tetu, wah tebahas tadi siq beliau, jamaah. Raos dengan lain, dengan begitu teraos. Kadu lon res teraos. Teraos, jamaah. Itu ngaji dengan, dengan sekali Honda, Honda kadu, muni sila niki jamaah, araq doang dengan raos dengan, langsung telang pahala puasa pelungguh senamian. Engkah raos dengan. Tapi Bu, engkah raos dengan. Sai-sai raos dengan, telang pahala puasa. Saq kedua, wan namimah, hiya naqlul kalam bi qasdil iqa'il fitnah. Lituq-litiq raos. Pelituq-litiq raos fitnah dengan lain. Anu beni, anu ni, anu tu. Anu beni, anu ni, anu tu, padahal dengan di luar muni, jamaah. Nah, silaq mangkin. Lueq dengan zaman mangkin, fitnah orang lain. Araq Pak Kadus silaq te. Nah, iya, Pak Kadus, Pak Kadus. Oh, okey, duduk kedua Pak Kadus niki. Araq bae dengan fitnah Kadus, sapunin. Dia je mau BLT, side cantik kulit, kesempatan Pak Kadus, batal pahala puasa, jamaah. Nah, dia kira pelituq-litiq raos, pelituq-litiq raos, batal pahala puasa. Berhenti lakukan. Lamun araq sawah begawean barang niki. Yang ketiga, al-kizbu, lekaq. Lekaq. Lekaq leq senine, lekaq leq semame. Lekaq leq dengan lain, terutama HP. Ini HP. Ini HP banyak bohong. Telepon di sini dengan lain. "Assalamualaikum." Beda apa muni? Padahal masih tedem tu dalam hati. Wadah tekopa, muni jamaah ini. Padahal masih tedem. Ah, ketun, Bu. Ketun, Pak. Tidak. Saya sendiri dari dia. Betul, sih dengan. Kita beda, jamaah. Ibu jamaah ya. Dia ini jamaah. Hai, banyak bohong. HP ini banyak bohong. Pantaslah disebut dengan PHP, pemberi harapan palsu. Jamaah niki, nggih. Ah, silaq niki. Hati-hati, berhenti main HP, jujur saja. Kenyeken mancing, kenyeken mancing senine. Betao, iki ngaji. Yuni di jamaah. Kenyeken mancing, jamaah niki silaq. Nah, apik-apik silaq. Hati-hati, jangan bohong di bulan puasa ini, karena lalu pahala puasa jamaah. Yang keempat, ini yang parah, ini yang parah, yang sering kita lakukan. Nazru lima yahrum au lima yahrum bi syahwat. Memandang yang haram, memandang yang halal dengan penuh syahwat, jamaah. Berbeda yang haram, yang halal. Mentaon diriq, senine dia halal. Kanggo kita susun senine. Kanggo kita apa-apa senine. Laguq demen kita mu irup saq bawaq no batal pahala puasa. Nah, di laut pokok saya coba kita dua hari. Unik di jamaah. Makan-makan dulu kan. Unik di laut. Nah, batal pahala puasa jamaah. Apik-apik. Saq halal. Sing kedua saq haram. Saq haram. Saq haram. Lalu mbuye film sendiri bulan puasa. Sing kedua, lalu jalan-jalan bulan puasa. Udah diri lalu jalan-jalan ke Kopa. Usahakan dengan jalan-jalan. Lueq dia punya lebah. Lueq sakit menitan bangku. Demam jamaah. Allahu Akbar. Ada ndeq lalu pahala puasa makanya kia. Lamun koleq bebuka niki jaq lain lah. Ndeq bani, ndeq ngengat, ndeq bani saq julu lalu, apalagi di perapatan jamaah. Mun dengan nine zaman mangkin tegonceng. Subhanallah, ini saq kadu lalu demen selane, mau begita lawan tai leq buri jamaah. Tete kita masih pinate, Pak. Ayo menita kia. Nah, ini rezeki ini nah jamaah. Apik-apik silaq. Tete jalan-jalan ane teto, itu balik silaq. Ini jalan-jalan. Ini bapak-bapak kan pada ente gonceng, baik. Ini bapak sakit lalu sama gambreng-gambreng kan, no. Ini jamaah. Nah, silaq ini. Yahrumul halal, yahrumul haram bisyahwat. Memandang ke syahwat, hukum batal apa ya? Buat pahala puasa pun sampai hilang jamaah. Makanya lueq dengan beketuan, berembe hukum tedok-tedok kance senine di bulan puasa, berembe hukum cium senine di bulan puasa. Uning jamaah. Nah, kanggo lamun timuq bawaq jamaah niki nggih. Ah, lamun inget-inget ada beda. Araq ae Rasulullah beketuan siq sahabat. Ya Rasulullah, kebetulan baca niki barang mula YouTuber niki kemana. Nah, Rasulullah, kanggo tedok kance senine, kanggo cium senine. Oh, ini kanggo kamu datang. Nah, kebetulan datang niki sawaq niki, bapak-bapak datang niki. Side jaq kanggo. Oh, side jaq kanggo, bapak. Niki kan si Rasulullah. Gedaq kanak niki, kembe saq toaq jaq kanggo nike saq bajang jaq ndeq. Men tejawab siq Rasulullah, lamun saq toaq timaq jaq selangkah-langkah, wah niki tao moeq. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun kanak kejaq, baru rapet doang, meni dijawab niki silaq. Nah, silaq mangkin, nah, lamun saq toaq-toaq niki jaq, nah, silaq timaq jaq nyandar-nyandar. Aduh, inaq besadar julu, diriq seinaq. Tanggung lamun saq toaq-toaq jaman niki, nggih. Nah, silaq. Makanya saq toaq-toaq niki, lamun bulan Ramadan, tu masih kita taoq. Diriq tu balik. Masih juaq mulai bekampungan makan taoq. Silaq niki, nggih. Ada teka mending ke masjid, silaq niki tu kalau ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, qaula zur wal fahsya wal amalu bihi. Muni saq lengeq-lengeq, berbuat yang jelek di bulan puasa. Engkah sumpaq dengan, engkah ngerumun, ngeramin, engkah berbuat yang jelek di bulan puasa ini, agar pahala puasa pelungguh senamian tidak hilang begitu saja, jamaah. Nah, ya, silaq periri mangkin niki. Yang membatalkan pahala puasa ada enam. Ya, ya, tengaq-tengaq, engkah alaqah, engkah karaos dengan, engkah kapelito-lito ini, engkah dia memandang dengan syahwat, engkah dia berbuat jelek. Insya Allah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah yang jarang diingatkan kepada orang lain. Jarang mangkin, iya, ya, tengaq kedung sawah toaq. Siapa tahu puasa saq lain main-main, puasa yang sekarang inilah kita penuh dengan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, penuh dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, agar pelungguh senamian dalam beribadah kepada, dalam ibadah bulan puasa ini, ada empat amalan yang titip sama pelungguh senamian, jamaah. Orang sama si bedait di bulan puasa niki, tolong ada empat amalan yang tiang titip sama pelungguh senamian, jamaah. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanik, "Man hadara fi majlisil ilmu fi Ramadan, kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadamin sanati ibadah." Sai-sai lalo hadir di majelis ilmu setiap bulan Ramadan, yang dijamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap satu langkah itu adalah 1 tahun ibadah. Dendeq bae ndeq lalo ngaji leq bulan Ramadan, karena Ahad saq ni belum tentu Ahad saq lemaq. Ahad saq lemaq, wangkah Ramadan malik, jamaah. Wangkah Ramadan malik. Satu langkah, 1 tahun. Satu langkah, 1 tahun di bulan Ramadan, jamaah. Masya Allah, dendeq bae ndeq hadir, dendeq bae ndeq ngaji, mbe taoq lampaq saja, mumpung masih diberikan sehat dan bertemu dengan bulan Ramadan. Itu saja hitungannya. Mumpung masih sehat, mumpung bedait kance bulan Ramadan. Yang kedua, man dawama alal jamaah fi Ramadan, sai-sai tetep gawe berjamaah, sembahyang berjamaah leq bulan Ramadan. Subuh berjamaah, maghrib berjamaah, asar berjamaah, zuhur berjamaah, terus berjamaah. Apalagi saq rapet-rapet bale di masjid. Nah, rapet naran sembel mandi berjamaah. Napi yang mauq jamaah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanik jamaah bahwa a'tahullahu ta'ala bi kulli rak'atin madinatun tamla'u min nikmatillahi ta'ala. Yang teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap rakaat itu adalah mahkota kenikmatan di dalam hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne susah. Ndeqne susah, ndeq naraq dengan susah. Lamun tetu gawe berjamaah di bulan Ramadan niki. Berembe tame ndeq susah, sembahyang subuh jam 8. Berembe tame ndeq susah, sembahyang asar jam 5.30. Ape gawe? Wah, lalo mancing. Nah, niki silaq jangan. Pengojek, mau pemancing, sholat dulu baru mancing. Sholat dulu baru ngojek, sholat dulu baru kerjakan yang lain, agar kita tidak terlambat sholat di bulan Ramadan niki. Karena anu lueq lalo dengan leq dunie niki, mun gawe puase ndeq sembahyang. Nah, anu lueq niki, kembe ya sembahyang, mun tao ndeq lelah side, dunie jamaah niki silaq. Anu lueq yang barang niki ndeq sembahyang, gawe puase ndeq sembahyang, jamaah. Yang ketiga, jamaah, wa man birrul walidaini fi Ramadan. Sai-sai berbakti leq dengan toaq leq bulan Ramadan, jamaah. Nazarallahu ta'ala birrahmah, dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh rahmat, jamaah. didoakan oleh Allah, diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, ini yang keempat, sama ibu-ibu niki jamaah. Wa ma min imra'atin talabat ridha zaujatu, sai-sai dengan nine boyaq reden semame di bulan Ramadan. Kesyukur saq masih irup semame. Kesyukur saq semame masih irup. Solah-solah tanungu leq bulan Ramadan, engkah sili lalo, engkah teromen lalo. Leq bani, leq bale semame, oleq-oleq sili. Oi, pilih kena doang. Oleq sili, meruk leq bale sili, lalo ngidam sili, dia lalo ngidam sili. Allahu Akbar, salah kita jadi laki-laki ini, jamaah. Makanya tuntut ridho suami, saq piran sili semame leq bulan Ramadan, men, engkah, engkah, oyo ni kena semame, kakak, engkah kesempatan nani, nanti bila masa lebaran kesempatan balik. Nah, libur dulu sila, libur dulu, libur dulu sila, libur dulu sila, libur. Cari ridho suami, cari ridho suami, cari ridho suami di bulan Ramadan. Berembe-rembe ruan rezeki terimaan, berembe-rembe ruan rezeki terimaan. Uiq, iyo sampean niki leq bebek pengajian. Lamun semame leq bulan Ramadan niki, enggak-enggak ketebeng araq 10.000, misal. Enggak-enggak dong ngojek araq 10.000, enggak-enggak kepeng araq 10.000, berembe antan? Dendeq keromen, beli beras sekilo, beli beras sekilo, araq sisih. Pira aji beras mangkin? 9.000. 10.000 aji beras. Beli sekilo, periapan, solah-solah teperiapan, niat kepada Allah. Ya, periapan semame kali saq teridoi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan mikir, ape yaq jari kanduk, jamaah? Ape yaq jari kanduk? Dendeq keromen. Oloqan nasi, lalo besoqan batu telu, oloqan batu jari kanduk. Kembe. Ibu. Kembe. Lamun oloqan batu kan bareng ie ngeromot. Ape ni? Kembe sepekan, batu hari, yang mau menjawab, eh, Paan, ni naraq mauq beli ape-ape siq 10.000. Udah ngene anu sila niki. Insyaallah, rem macam ape? Solah-solah niki sila. Makanya bapak-bapak itu jangan pelit di bulan Ramadan. Mele kadu manuk tuh, anu deh kepeng. Nah, mele kadu si manuk, 5.000. Nah, lamun 15, bedewe. Lalu belian kangkung, kelaqan kangkung doang, deh, dioloqan sambal. Sio doang. Nah, deh, makan kan enggak mau, lagi 15 kakak. Boleh kan dari sini lagi. Nah, kali sebarang-barang mikir, ini doang mikir sini lagi. Ini doang mikir. Mun dia aja karena tuh, ini jamaah ini sini lagi. Nah, sini mangkin, ibu di bulan Ramadan ini cari rida suami. Solah-solah taruh semame. Ampun ini, saya tidak mengungkit kembali masa lalu bapak ibu dan banyak orang ketika suaminya masih hidup, mun siliq saliq semame, demen wah mati, ie saq ngerung nambah nyesal lalo jamaah. Makanya dia bilang di majelis-majelis lain, lamun araq dengan nine, noaq leq semame, tebilin mati, jarang araq dengan ngidang, kelikit-likit di darah datang, jamaah niki sila nggih. Nah, sila niki apik-apik yang ini senamian jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita ridho terhadap suami. Terutama bapak-bapak ini jangan kejuman di bulan Ramadan. Anu doang ini, saq toaq-toaq ni kejuman di bulan Ramadan. Maaf niki. Maaf, kalau bapak tersinggung, ya tersinggung saja sudah niki, nggih. Nah, lueq bapak-bapak kejuman, siksa senine di bulan Ramadan. Apa ni? Lamun isiq pesor, ndeq tao bebuke. Dia ni jamaah. Lamun ndeq tao isiq, lamun ndeq araq isiq, anu, topat, ndeq tao bebuke ni. Teboyaqan topat siq senine. Teboyaqan pesor, tutu lain siq senine, jamaah. Engkah repot ibu-ibu, engkah mele tejajah dengan ibu-ibu. Lamun ndeq araq pesor, araq nasi, oloqan bae serandang, wajib lebih karena ie lapah jamaah niki. Pesor, ndeq araq, kan? Lalu kejuman, lalu. Sering napi pesor, boleh lowek napi pesor, jamaah. Napi pesor, lemas dari jamaah sih, niki. Bekelor, namanya lain, jamaah. Ndeq araq nasi, ambon yang oloqan, masih bih atau doke, jamaah niki. Niki sih, mangkin bapak-bapak sudah. Mbe-mbe, ape-ape terima, baik urusan. Allah mana tersungguh. Bah, udah selesai jamaah niki. An pesor ape-ape, pokok saq liwat daripada puasa jamaah. Karena Rasulullah mengingatkan, "Lis-shaimi farhatani," bagi orang puasa itu ada dua kenikmatan. Yang pertama, farhatun inda iftari, kenikmatan ketika berbuka. Mau pesor, mau nasi, mau apa saja, kalau berbuka itu sama rasanya, jamaah. Nah, biar teringatkan sama pelungguh senamian. Mau air putih, Mau air ada gula, mau pakai madu, mau pakai es campur. Kalau yang pertama itu semua sama rasanya. Itulah kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita sendiri sekali rumah doang, jamaah. Karena saya sering rasakan, jamaah. Kalau berbuka di rumah itu, saya hanya berbuka dengan air putih, jamaah. Ternyata sama rasanya dengan es, sama nikmatnya. Ternyata benar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenikmatan ketika kita berbuka itu ada, jamaah, apapun setiap berbuka, jamaah. Lagi ite serening, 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 jamaah. Akhir serapu lima jari, jamaah ini coba yang penting berbuka, apapun sama nikmatnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, inda liqa rabbi, di waktu berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai mele bedait kance Neneq. Wa man kana yarju liqa rabbi, sai-sai mele bedait kance Neneq, falya'mal amalan sholih. Lueq-lueq beramal soleh di bulan puase niki. Lueq-lueq beramal soleh di bulan puase niki. Ngaji oke, berjamaah oke, zikir oke, baca Al-Quran oke, semua oke, kecuali yang tidak baik, jamaah. Nah, niki silaq makin oke. Lalu ngaji oke. Lalu berjamaah oke. Ini dengan niki jamaah. Lalu mani tidak oke, jamaah niki nggih. Nah, silaq niki mangkin kan bisa jelas kalau niki kita dekat dengan Allah melalui amal soleh. Lueq-lueq gawe amal soleh leq bulan Ramadan, mumpung masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kesimpulan daripada pengajian ini, agar ada kesimpulannya, jamaah. Yang pertama, bertemu dengan bulan Ramadan adalah kenikmatan dan keberuntungan bagi pelungguh senamian. Bagaimana cara menyambutnya? Silaq urung saq bedait kance bulan Ramadan dan tebedait kance bulan Ramadan, jangan lupa ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tiga ibadah yang jangan dilupakan di bulan Ramadan. Yang pertama, Allah menunggu pelungguh senamian dengan tiga ucapan. Yang pertama, sai ngendeng yaq kebeng. Sai tobat yaq terima tobat. Sai istighfar wajib yaq terima istighfar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq-dendeq tobat, dendeq-dendeq bedoe, kance dendeq-dendeq istighfar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun aja gawe, laguq inget-inget kemalam, kemalam, kemalam. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita ada empat kenikmatan manusia yang membuat lupa kepada Allah. Siq penembe mangan, siq kedue nginem, siq ketelu tindoq kance senine, siq keempat tidem. Ah, ini kali saja lah, ini tindoq kance senine, lupa kepada Allah, lupa kepada ibadah. Lueq tidem, lupa kepada ibadah. Lamun wah kelolosan tedem karena ngandut, ini ndeq sembahyang subuh kene niki jamaah. Karena kebusuhan mangan nginem, ini ndeq lalo terawih jamaah. Bahkan dendeq terawih, sembahyang isya pun lupa jamaah karena kebusuhan jamaah niki. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan yang selanjutnya, kita diberikan akal oleh Allah. Ingat-ingat, kita diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun pelungguh senamian mau berbeda dengan sapi, silakan datang ngaji. Kalau pelungguh senamian ingin beda dengan bembeq, silakan datang sholat. Kalau pelungguh ingin datang berbeda dengan sapi, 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 sapi yang lain itu, banyak-banyak berdoa dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ada nafsu. Nafsu ini jamaah, dia Allah saja berani dia lawan. Secara nafsu dia kan sekedar kelas itu tadi jamaah. Allah doang berani lawan secara nafsu ini jamaah. Salah satu cara melemahkan nafsu adalah jangan kasih makan, jangan kasih minum jamaah ini. Nah, inilah tujuan puasa tiang pelungguh senamian, agar menundukkan hawa nafsu. Yang kedua, diterima tobat oleh Allah. Karena Nabi Adam pernah berbuat dosa, hanya dengan puasa sebulan, sehari semalam, langsung buah holdi saq leq tiang niki kecengok leq semaneq jamaah. Kance kecengok leq kiri kanan lamun nine jamaah. Karena apa? Puasa sebulan, sehari semalam. Coba, kemalam puasa, kejelo puasa. Syukur tiang senamian dimuliakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berpuasa hanya siang saja jamaah, tidak puasa malam jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, yang membatalkan pahala puasa itu ada enam. Tolong diingat ini jamaah. Yang pertama adalah gibah raos dengan. Siq kedue, peletoq-letoq uni, adokan dengan jamaah. Si ketelu bedaya jamaah. Si kelim, si keempat adalah tiang pelinggih senamian. Yang keempat adalah an-nazru bis sahwat, memandang dengan sahwat, baik haram maupun halal jamaah. Yang kelima adalah bersumpah dusta. Bani berong, bani berong, bani berong jamaah. Yang terakhir adalah jamaah qaulaz zur wal fahsya wal amalu bihi. Perkataan yang tidak baik, perbuatan jelek dan perkataan jelek. Musilaq mangkin, mulai hari ini kita rem semuanya agar kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan yang paling akhir adalah ada empat membuat hati pelungguh senamian keras hati. Yang pertama, hubbun naum, demen lalo tindoq. Sai-sai demen tindoq, wajib keras hati. Sai-sai demen tindoq, wajib keras hati, jamaah. Si kedua, hubbul karohah. Demen lalo nganggur, demen lalo momot, demen lalo nganggur, tu taoq nganggur, tu taoq nganggur. Hubbur rohah jamaah, demen lalo nganggur jamaah. Nah, pelungguh senamian, dendeq lueq dah nganggur di bulan puasa, lamun ndeq naraq gaweq, lueq-lueq baca Al-Quran. Yang selanjutnya, hubbul akal, demen lalo bekakenan jamaah. Saq terakhir adalah hubbul kalam, demen lalo ngeraos. Sai-sai lueq raos, pasti keras hati. Silaq beperek dengan saq lueq raos niki. Ada uni jamaah niki silaq. Si lueq raos. Silaq baik. Senine lueq raos, nomor perengetan. Sekeq uni, sampai 50 uni jamaah. Begitu juga selamet lueq raos. Sekeq uni, 300 uni raos jamaah niki. Ndeq bau jaq bareng-bareng rapet, lamun jaq bareng-bareng keras hati jamaah. Nah, di bulan puasa ini silaq, dendeq tindoq lalo, dendeq bekaken lalo, dendeq nganggur lalo, kance dendeq ngeraos lalo jamaah. Kadin saq puasa tiang senamian diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di bulan Ramadan ini adalah bulan penuh barokah. Banyak-banyak bersedekah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi beliau sudah meminta sama pelungguh senamian untuk bersedekah. Jangan tidak ada yang tidak bersedekah mumpung masih hidup. Kenapa? Karena Rasulullah bersabda, "Wa amalud dhaif," amalnya itu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beras sekilo mun sebulan mangkin, leq bulan lain 7.000 kilo. Ingat-ingat niki jamaah. Aden 20 kilo, 20 kilo kali 7.000 jamaah. Iya pahala. Dendeq bae, dendeq kumpulan jamaah. Karena kemarin ini yang guna sama pelungguh keramik belum juga keramik. Saya datang kedua kali belum juga keramik. Ih, sabar dulu, Ustaz. Sabar dulu niki, nggih. Nah, inilah yang pelungguh senamian di bulan Ramadan ini belum titip sedekah jamaah. Ada beras dititip sama beliau. Tadi tiang ada rencana bawa amplop. Ada amplop tiang niki, dia juga sedang membangun di sana. Kalau ada yang mau ambil, silakan ambil. Nanti kumpulkan di sini dan nanti diambil sama ini. Berapapun dia kirim ke sana, itu yang dia terima. Niki, nggih. Nah, kadin saq temauq berpahala, atau temauq berpahala. Dengan ngaji di Batu Meneq, tiap hari Jumat pengajian di rumah, ba'da sholat asar. Sai-sai mele ngaji di Batu Meneq, dan di sana tiang saja yang ngajari, ndeq araq dengan lain jamaah. Saya tidak undang yang lain, hanya tiang sendiri yang ngajar di sana. Alhamdulillah, sama banyaknya seperti ini yang hadir juga jamaah. Nah, silakan kalau ada sempat mau datang, silakan datang ke tempat tiang. Kadin saq tiang datang, pelungguh pun datang ke tempat tiang untuk ziarah. Dan kadin saq taoq, oh iya, orang taoq, balik Tuan Guru saq gagah tu. Misal bahasa niki, nggih. Misal niki, nggih. Segala saja macam diri dulu niki, nggih. Nah, tangan silaq niki, nggih. Nah, silaq mangkin itu ada amplop yang titip, pelungguh yang mau ambil, ambil.